Amigos, amigas, buenísimos días. Sigue la gira de medios de Gran Malo, claro que sí. Hoy nos toca salir a carretera. Va a estar bueno, vamos a hacer entrevistas en otra ciudad. Y una gira de medios de un tequila, wow, implica en cada entrevista estar tomando aunque sea un poquito. Ayer acabé, vaya, que borracho, Arisita de hecho me grabó roncando. Vaya, vaya tremendos ronquidos. A ver, ahorita Arisita nos va a pasar el audio para que escuchen. Yo parecía módem roto. Parecía computadora del 98. Ventilador dañado. Como módem del 2001 intentando conectarse a internet. Ventilador sin aceite. Fatal. ¿Ustedes roncan, amigos, amigas? Cuéntenos, platíquenos, manden audios de sus ronquidos.